Yo, esto es la A con la C, Aneudicao, en colaboración con Así Suena en Vivo, temporada 4, episodio 8 se me tocó a mí. Oye, como que suena. Yo, en verdad ya está muy dura. Te voy a montar la pura. Desde que la conocí quedé encantado con su hermosura. Pero te diré algo que me cura, que apuesto que se apecha, se aprueba un poco de mi cintura. Yo sé que ella está a toque de su vecindario, y la que está más buena, que enamorados tienen 1000 docenas. Pero escuché que nadie le ha hecho sentir plena, a pesar de los regalos, el dinero y la cadena. Pero mami, ya te llegó el tuyo. Yo sé que yo también te gusto, pero no lo admites por tu orgullo. Dale, que si tú fluyes yo también fluyo. Esta melcocha puede que es su momento. Y si se te da, espero que me la tú lo aproveches. Un tigre con los grietos que cotiza su leche. Yo sé que conmigo tú también estás, ¿verdad? Tú tienes fama de que no anda en sentimientos, pero sé que no es de piedra lo que llevas por dentro. Que te han fallado en su momento, está bien, eso es válido, parte de nuestro crecimiento como persona. Aunque digas lo contrario, en tu cara veo que no quieres estar sola. Yo sé que piensas que solo quiero darte por tú. Quiero darte, pero también que sea la que controla. Mami, contigo fundí y yo contigo fundí. Dime qué es lo que, y vamos a bregar de una vez. Esto improvisado. Yo, dice. Oye, como que dice el coro. Oye. Mami, yo contigo quiero formar algo bacano y agarrado de la mano y que no vea todo el mundo. Mami, yo contigo quiero formar algo bacano y agarrado de la mano y que no vea todo el mundo. Y que no vea todo el mundo. Esto es Así Suena en Vivo. Ya tú sabes que lo que no le digas más nada. Cuando se hable de sentimientos, ustedes tienen que mencionarme, obligado.